Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛ nɛr mal kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn ci liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ, dee lar i̱ yɛ tɛth lɔaac, kɛ ta̱a̱dan in, kui̱ ɛn channel ɛmɛ kui̱ ɛn support kɛ jɛ. Ɛn ɛ kuɛn Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ gua̱a̱th ni kun diaal tin la yɛn ruac ni ti̱ti̱ ɛ liŋ thi̱n. Ɛn ɛ post tekɛ yɛ. Kä ruac ɛ ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac mi ca lat rɛy wec kä Juba, ɛ embassy mɛn la, mɛn duŋ wec ɛn cual kɛ Germany, Germany embassy. Banɛ mɛn da̱a̱n ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱, nhɔakä jɛn wä ji̱n derɛ support, derɛ subscribe kä Nuer Online TV channel. Kä deri notification bell deri ja tuany ko mi ca tekɛ lɛr mi ca no̱o̱ŋ deri jɛ cua mal a liŋi. Gua ɛn ɣöö deri ɛ support, mi tekɛ gua̱th mi deri ɛ support kɛ jɛ. Kä lɛr bi kɔn wä thi̱n ɛ cikɛ mi ca lar yɛmɛ, kui̱ dhuaar da̱a̱n cual kɛ Germany. Germany tekɛn kɛ wec, tekɛn kɛ office kiɛ, muktab, rɛy wec, kä Juba. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ gua̱a̱th ëë nhiam ëë ci wä canɛ jɛ liŋ kä kumɛ duŋ United States. Mëë ci kɛn, nɛɛkiɛn diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan ci kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ jiɛɛn rɛy wec. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn te wec, kɛ riɛk kɛ jɛ kiɛ riɛk ti kɔn ɛ tuɔɔk thi̱n. Cu kɛn lat ɛn ɣöö ti insecurity te thi̱n ni kɛ gua̱a̱th ëë da̱a̱n ɛ kɛn ko̱ri kɛn kɛn ɛ tuɔɔk. Ɛn tämɛ, jɛn cia liŋ ɛni, ɛn ɣöö, embassy duŋ Germany mɛn te rɛy wec kä Juba cɛ nyɔk kɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn muktabdiɛn ci kɛn ɛ gɛk. Ala muktabdiɛn da̱a̱n te rɛy wec kä Juba ci kɛn ɛ gɛk ɛn tämɛ, ɛ lo̱ cɛ operate, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛn ɛ gɛk. Kɛn ci kɛn ɛ partially close, ɛ lo̱ cir dee la, cir mi ɛ temporary close, kiɛ gɛk kɛn jɛ kä bi kɛn ɛ nyɔk kɛ lep. Mi ci ŋuan rɔ̱diɛn pal piny bi kɛn ɛ lep, kä mi kɛn ŋuan rɔ̱diɛn pal piny, bɛ ŋot kɛ mi tëë gɛkä. Ci kɛn ɛ ku lat ɛn ɣöö nɛnɛ, gɛk kɛn muktabdiɛn kɛ rik tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wec kä Juba, kiɛ tin tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kɛ dual da̱a̱n dual naath kä jɛ. Rik tin lät Kiir Mayardit kɛ, ci kɛn lat ɛn ɣöö mi ɛ ram mi lat ni ruac, passport, kɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r jɛn ɣöö wi̱i̱ kä Germany kiɛ ji̱ raan Germany, kä ti kɛ passport Germany, dɔ̱ŋ ti kɛ riɛk rɛy wec kä Juba, kɛ kui̱ passport kä ci kɛ lat ɛn ɣöö cɛ go̱r ɛn ɣöö bi ben kä nɛy, kä muktab da̱a̱n te rɛy wec kä Juba kä ci nɛy ga̱a̱k ɛn tämɛ. Mi go̱o̱rɛ jɛ, ruacni kɛ ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Kampala. Ɛnɔ, ci kɛ ruac mɛ ci kɛn gɔ̱r bɛ jɛ kuën yɛ gua̱a̱th mɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛn gɔ̱r kɛ jɛ. Di yɛn nɛn ɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Thop kɛn lɛr ɛmɛ lo̱ lɛr kɛn jɛ ji̱ wecdiɛn, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n diɛn a kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th kɛ Juba kɛ ɛm ruac kɔnɛ. Cɛ tekɛ mal, thilɛ mal yathin. Mi la ruacni la ka liŋ kɛ la thuɔ̱k ni tin kɔn tin te rɛy wec dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö, thilɛ mal. Ɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n thilɛ mal kɛ jɛ, ta̱a̱ ɛ da̱a̱n ɛn ci Kiir Mayardit, cɛ mal cɛ jɛ ya̱r kɛ jɛ. Kiir Mayardit, bɛl, buɔ̱n SPLM-IO, kɔn tämɛ ɛn tin kɔn tin, wee jiäk, ci buɔ̱n diaal, buɔ̱n SPLM-IO kɛnɛ jɛn Kiir Mayardit. Buɔ̱n SPLM-IO kɛ Nuääri, kɔ kɛn i̱ dee kɔn te ku wec kulɛ da̱k kɛ tetdiɛn, ɛnɔ, kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn buɔ̱n ɛmɔ guic Kiir ɛn ɣöö mi cɛ kɛn, mi cɛ kɛ dominate, kiɛ cɛ kɛ control, ci mi cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ cɛ kɛ control. Jɛn i̱ thil ram mi dee tuŋdɛ dee jɛ lɛ gɔk. Ɛn ram mɔ te rɛy wec kä South Sudan mi buɔ̱n dɛr yi̱k biɛt, ɛnɔ, ci raan ci cuɔ̱ŋ dee, cɛ jɛ dee lɛ lat. Kɔn buɔ̱n dan bum ni jɛn, jɛn buɔ̱m SPLM-IO rɛy wec kä South Sudan. Ɛn tämɛ mi cɛ kuääriɛn cɛ jɛ detain cieŋ ɣɔni la Doctor Riek Machar thilɛ mi la, latdɛ, kä ca nɛy ti jɛn da̱ŋ rɛw kä SPLM-IO ti kua̱r di cakɛ lɛ ni yɛn ti te rɛy thi jiɛn. Ɛn ɛmɔ nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö ci SPLM-IO cɛ teti, ci gua̱a̱r cɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö dual ni ti ŋuan lo̱ŋ kɛ ɣöö nɛ mi cɛ continue. Dɔ̱ŋ dee riɛk dɛr tuɔɔk kɛ ɣöö ɛn, SPLM-IO tëëkɛ nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Mɛ nhiam cuŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn, kɛn i̱ tëë kɔn tëë ku Riek Machar ku kɛn lɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Gua̱th i̱ ca jiök ɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ala international community ca jiök ɛn ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan cu te dɔɔr ji̱n ber rɛy wec ɛnɔ. Cia cu nɛn cɛ ber rɛy wec kiɛ cɛ wä rɛy wec. So nɔmɔ mi ci kɛn la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ɣöö wëë rɛy wec mi lɛ yɛn a laŋ, lɛ yɛn a liŋ ni kɔn la ruac kɛ kui̱ SPLM-IO kɛ kui̱ kua̱r ni Doctor Riek Machar Teny. Ɛ jɛn ni thil ni choice. Kɛ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ kɔn ni tin bi mal nööŋ. Ɛ jɛn mi ben rɛy wec kɛ jɛ mɔni. Kui̱ny ɛn ɣöö dɔ̱ŋ lɛ rɛ tekɛ riɛk ti bi tuɔɔk kɛ kui̱ kɛ ɣöö ti ji̱ gaat tekɛ thi̱n. Ɛ ti Africa Union te thi̱n. Ti buɔ̱n kɔ̱kiɛn ti di̱t, ji̱ gaatni, nɛy diaal tɔ̱ kɛn buɔ̱n tɔ̱ tekɛ thi̱n kɛ kɛn buɔ̱n in kɔn tin kua mal kua jɛl go̱r ni ɣöö dɛr bi rɛy wi̱c kä South Sudan. Duundɛ ɣöö kɛn buɔ̱n ti thil mi lät kɛn ci mi kuth Kiir Mayardit tämɛ ko wec ko jɛ riɔ̱k. Ko jɛ turn upside down. Nɛmɛ kɛɛliw, bɛl tëë kɛn ri kɔn kɛ buɔ̱n tɔ̱ kɛ buɔ̱n ti̱ni ci kɛn mal ci kɛn nuŋ kä lat kɛn ɣöö kɛn kɛ peace negotiator kä ci kɛn mal ci kɛn lät guäthɛ ni kɛ run diaal tëë kɔn tëë ca mal ruɔ̱n 2013 ca jɛ tha̱a̱ny alo dee kueny gui̱n dee jɛ la̱t cu Kiir Mayardit cu bi kɛn ni ɣöö cɛ jɛ go̱r ni ɣöö bɛ jɛ la̱t lät. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n tuɔɔk in tämɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ koc ci naath dual lo̱ŋ in tämɛ rɛy wec kä Juba kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn la jɛ a guic kɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi ko̱r bɛ ben. Min kual guic jɛ lo̱ŋ in dual naath kɛ jɛ ɣöö in tämɛ Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ruac kɔnɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö derɛ Bol Mel derɛ jɛ la̱th gua̱a̱r ci mi ŋäc yɛn in tämɛ Bol Mel ɛ jɛ ram da̱a̱n lɛr in täämɛ. Duundɛ ɣöö ka̱n i̱ declare jɛ ɛn ɣöö i̱ jɛ la kuäär but jɛ lät ti diaal guic tin kɔn in lätdɛ. Jiök jɛ SPLM-IO ɛn ɣöö yɛn i̱ cia nɛy cia kɛn yɛn thuɔ̱k kɛn yɛn a lar. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn nɛy diaal kɔn ca yɛn kä SPLM-IO bikɛ yiëk liep rɛy thiec jiɛn i̱ kɛ ɣöö kɛn kɛn thuɔ̱k kɛn kɛn a lat. Kä rik diaal ti tuɔɔkɛ kɛ plan mi ci kɛ rialikä ɛn kumɛ ja̱a̱nɛ. Especially Bol Mel kɛn jɛn Kiir Mayardit nɔmɔ mi ti thi̱n. A nyɔk ɛn tämɛ ɛn Ja̱a̱ŋ Elder Council kɛn diaal la ruac jɛ lat kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ruac kɔn mi kul tekɛ ɣöö tɔ bi investment ti bikɛ muk tɛm ni kɛn bi kɛn kɛ gɛk ɔ. Ɣöö kɛn lat kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö bi kɛn kuäär bi kɛn ɛ thop. Ramdan ni kɛn ɛ kuany jɛn Bol Mel. Thil rat dɔ̱diɛn. Bol Mel ca jɛ nhɔk ɛ ji̱ SPLM pa̱nykiɛn. Ji̱ SPLM ma ji̱. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti bɛ bɛl, ti bɛ nhiamdiɛn. Ti Nuääri thi̱n, ti ji̱ Equatoria thi̱n, ti puɔ̱nydiɛn thi̱n kɛn Ja̱a̱ŋ. Ti ca nhɔk. Ɛn mi dɔ̱ŋ tëëkɛ plan mi ci kɛn rialikä ce̱tkɛ tämɛ plan la go̱rkɛ lät kɛn ci mɛn plan lät Kiir. Go̱rɛ jɛn ɣöö derɛ wi̱cdɛ dan la General Akol Koor ku jɛ cɛ woc. Raan defense minister dan mëë ci ko̱dɛ tok rɛy wec kä Juba kɛ gua̱a̱th dan mëë bi na yiëth kä cuɔt ti nɛy ti ŋuan ci li̱w kɛ ciötdɛ. Wa go̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ jɛ nyɔk luny ni rɛc. Ko̱n tämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wä kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛmɔ mi la̱tkɛ jɛn kul tekɛ ɣöö mi wee wanɛ ti kɔ̱kiɛn wa nyɔk no̱o̱ŋni Kiir ti la Ja̱a̱ŋ ti cɛ joc. Nɔmɔ bɛ nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ go̱r ni ɣöö bɛ wec bɛ jɛ ruac kɛnɛ Ja̱a̱ŋ kɛl. Kɛ all the top position rɛy wec kä South Sudan ɛn gua̱a̱th ɛmɛ teni Ja̱a̱ŋ thi̱n. Duundɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ɛn kɔn in kualɛ use la pound kɛ Nuääri. Nuääri kɛ la kula wak thi̱n ɣöö wiaa nakä rɔ̱dun kɛ nɛɛkun. But kui̱c kɛn ɛn ɣöö ran nɛy tini yuɔ̱th kɛn kɛɛl ɣöö cir mɛn la mɛn la rɛc la ja dɛpkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ cɛmɛ. Jɛn ta̱a̱ dan ɛn use kɛn Nuääri kɛ jɛ. So mi kɛn Nuääri kɛn ɛ kɔn mi̱er rɛy nɛmɛ kä bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. So mi lɛr ɛ tämɛ mi ku kɔn ruac thi̱nɛ. Ɣöö bi naath bi wi̱cdiɛn bi ti cuŋkä ce̱tkɛ mɛ ti investment ti wi̱cdiɛn ti cuŋkä. Go̱rɛ jɛn ɣöö bi raan bi car kɛ duɔ̱p dan ɛ dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ woc kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Kɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ mat dɛɛr bɛc ɛmɛth. A nyɔk mi di thi̱n jɛnɛ. Wec cɛ wec mi di̱i̱t la thuɔ̱k cɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ bi naath la jiɛɛn bi naath la puɔ̱t bi naath wä ni ci mɛn daanɛ ŋa̱ckɛ. Kɔn tɛmɛ ji̱ Equatoria ci kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ bäni. Gua̱th ëëdan kui̱c kɛnɛ. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛy diaal nɛy ti ŋuan kä Nuääri. Ca kɛ näk kɛn juɔ̱ɔ̱r da̱ŋ diaal tɔ̱nä juɔ̱ɔ̱r 303. Kɛn juɔ̱ɔ̱r 303 ni ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ nyuak kɛ ko̱r ëëdan ruɔ̱n 2013. But kui̱c kɛn ɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn bia target ɛ kɛ juak kɛ ɣöö guic kɛn ɛ jɛn ɣöö mi ca Nuääri a ɣä joc dɔ̱ŋ dee ti kɛ space. But ci jɛn kɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛn nikɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn ɛ lätdɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö kɛn do̱r diaal ɛ tiɛɛni ti tuɔp tuɔp ɛ ti bikɛ ti pinydɛ. Yɔ mi cɛ Nuääri cɛ kɛ juɔc ɛ lo̱c cɛ thil duɔ̱ɔ̱r bɛ kul wä kä kɛ dɔ̱ŋ bɛ kulɛ duäc kɛ duɔ̱pdan dee kɛ duäc kɛ jɛ. But kui̱c do̱r tiɛɛni ti kui̱c kɛn ɛn ɣöö mi lät Nuääri jɛ mɛn ɣöö gaŋ kɛn tëk nɛɛni tiɛɛni ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ pa̱a̱r. Ɛnɔ ɛ nyɔk ram mi rɔm tɛr thi̱n cikɛ puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit tɛr kä ɣöö näk ɛ na mëë näk ɛ na 2013. Ɛnɔ gulɛ na näk kɛ ɣöö i̱ ɛ 1991 tëë 1991 ci thuɔɔk mi ci tuɔɔk. Cu na nyɔk mi näk kɛ 2016. Kɛn ti kɛn diaal kɛ dee tekɛ record ram mi mɔ lɛ rɔm revenge thi̱n. Bä yɛ näk bi nɛmɛ tëë nɛnɛ ram mɔ ɛ ram mi jiäk ciɛ kɛn do̱r ja̱a̱ni. Mi rɔm kɛn kɛ thi̱n tɔ̱tɔ̱ right now cikɛ nɛy ti gɔw. Min bia ŋäc bɔni Kiir Mayardit ca jɛ gɛy ni te rɛy wec kä Warrap State la nyieeny kɛn cäŋ pa̱nykɛn kɛn ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö dääk kä rɔ̱diɛn Kiir ci ja̱a̱ŋ diaal a use nikɛ ni nɛy kɔn la ja̱a̱k kä Nasir mi gɛn liŋɛ ni ɣöö Nasir ni ɣöö ti ko̱r ti kɛ thi̱n. Ɛŋa mi jäkä? Ɛ jɛn Kiir Mayardit kä jäkä ni ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn ko ja̱a̱ŋ kok lɛ use ɛn wut mɛ dua̱a̱ŋ ku na lɛ ɣöö li̱w gaat tiɛn li̱w kä. Ti a jɛn the same thing nyɔk ɛ lätni tämɛ. So nɛ mɛ mi dee yɛn a ŋa̱c. Kɛ juak ri mi bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, Bol Mel cɛ rɔɔdɛ yac ɛnɛ. Tëëk mi bi Bol Mel bi yuɔr raar ɛn tämɛ rɛy kumɛ kä kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ko ɛn promise cɛ na promise kɛ jɛ mi wɛ kɛn cɛ ilɛ lät amäni dee ni SSPDF la ja̱a̱n dee ni ja̱a̱n ɛn kɔn ɛ ka̱n pɛy kɛ yuɔ̱th kɛ ni kɛ bɛ ŋɔaŋ. Ɛ bi kɛn kumɛ bi kɛn ɛ yuan mac kiɛ bikɛ rot yɛn bar thi̱n. Ŋa̱th ɛ gua̱a̱th ya ben. Bol Mel ni cɛ rɔ yac ɛn ɣöö bɛ yio̱w bɛ kɛ jakä bɛ bakɛ käp kɛ cäŋ jɛn 24. Ɛn walɛ ci duɔth ni 20 kä rot yɛn kä ŋa̱th kɛ jɛ ɛn ɣöö yio̱w dɔ̱ŋ ci kɛn bi thi̱n. Yio̱w dɔ̱ŋ dee kɛ nööŋ pa̱ny but bikɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö ri̱w yio̱n cɛ kɛ ka̱m ŋɔa cɛ kɛ ka̱m kumɛ Uganda. Ɛn dee Uganda tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä Juba pɛy ɛn kɛ kɛ ɣöö ba jɛ bi gaŋ kɛnɛ Kiir Mayardit. Ni mi te thi̱n ɛ tɛm mi lɛr rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk puɔ̱nydɛ ɛn Bol Mel kɛ rɛm muɔ̱th tin kɔn ɛ liŋkɛ kiɛ ruacni kɔn liŋkɛ kam nath. Bol Mel ɛ ram mi go̱o̱r ɛ derɛ Kiir bä derɛ jɛ yar. Yar dee yɛ yar kɛ jɛ ko̱ Kiir ŋotdɛ. Ɛn jueydan te jɛ pa̱ny ɛ juey mi di̱i̱t but go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ Kiir derɛ jɛ take out. Kiɛ Kiir derɛ jɛ woc. Wocɛ derɛ wocɛ either lueŋɛ jɛ lɛɛlɛ jɛ di nɔmɔ mi te thi̱n tämɛ right now. So kuackɛ mi daan bä la̱t ɛ la ni rɛy ja̱a̱n kä rot yɛn tämɛ ti kɛn kä diɛɛr bä ni kam ni kiɛn kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ nyieny. So cua guic ni nuäri kä rot yɛn yuɔ̱th kɛ nuäri mɛnɛ ja̱a̱ŋ bä pa̱nykiɛn yuɔ̱th kɛ kɛ, especially gaat ja̱a̱n yuɔ̱th kɛ kɛ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ni dee te nhiam. Duŋni ɣöö ci kɛn kul guic ɛn ɣöö mi cia nööŋ ni kum Uganda. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee kɛn dee kɛ kul gaŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö thilɛ lia̱a̱m dee lɛ tuɔɔk kɛ kɛ. But ci jɛn ɛn dan ɛn bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Uganda contract diɛn bɛ yɛn kɛ 40 days. Kɛn 40 days ɛ tɔ̱ ɛ ɣöö bi puɔ̱nydɛ ɛn Bol Mel ba yɛ ka̱m kuäär. Mi a ka̱m kuäär yɛ bɛ ŋot bikɛ nɛy ti bi kɛn kɛ pɛy kɛ ɣöö kɛn yio̱w diaal kuk kɛn a pɛy kɛ cikɛ jääny ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ kiɛ ci kɛn kɛ la̱t ni kɛ run diaal tëë ci wä. Ɛnɔ kɛ yio̱w rɔ ti piny, by the way. Cikɛ yio̱w ti la yio̱w ti qualify tuɔk ɛn tɛm. Kɛ yio̱w ti kɛn kɛ ka̱n kɛ run 50 tëë kɔn tëë ti na rɛy ko̱o̱r. Nyɛn tam i̱ dan i̱ kual kɛn yio̱w kɛ jɛ kɛ piny. Tɔ̱ kɛn kɛ Uganda, tɔ̱ kɛn kɛ Kenya. Ti kɛn kɛ man mi di̱i̱t kɛ kumɛ Uganda. Kɛ kum Uganda nhɔk kɛn yio̱w, Uganda nhɔk kɛn yio̱w, yio̱w Uganda diaal nhɔk kɛn yio̱w. So nɛmɛ jɛn dan lät Kiir. Kiir bɛ ji̱ kɔk kɛ yio̱w kɛ ɣöö bi nɛɛk bi kɔk näk. Jɛn dan lät ɛ kɛn duer mɛn tämɛ. Cua guic jɛn ɣöö ko̱r dan tuɔɔk ɛn tämɛ mi la na bi na bök ɛmɛ kɛ riɛn nhial rɛy wec kä Nasir, rɛy wec kä Ulaŋ, rɛy wec kä Luŋcuk kiɛ rɛy wec Nuääri, wec kä Akobo ni kɛ kui̱c ɛmi ɛ wen kä Bentiu. Kɛn diaal ti kɛ ti ca kɔk kɛ ɣöö cikɛ yio̱w kɛ rialkä ba yuɔr yio̱w bi nɛɛkun bi kɔk näk. Another thing mi bia ŋa̱c, ala kumɛ Kiir Mayardit ja̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ dee Uganda ti kɔn la bi na bök. Ci kɛn ɛ jäl kä rot ɛn jäl kɛn kɛ na kɛɛl kɛ ɣöö ŋäc kɛn gua̱thɛ dan tekɛ population mi di̱i̱t kiɛ tekɛ nɛy ti ŋuan. So anytime mi riɛn nhial cɛ ben cɛ bi bök gua̱th mi ŋäc jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti jiɛc ɛ bo̱t tëë thi̱n. Kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ba jɛ lɛli, ba jɛ bar kɛ mɛc. Cäŋɛ kɛ lɛny dee bar jɛ la ya go̱o̱n ɣä ɣa̱lɛ jɛ nɛn in ɛn tämɛ mocɛ dɔ̱ŋ mocɛ kä buɔ̱ɔ̱t näkɛ na rɛy wec Nuääri gua̱a̱th mi kä Ulaŋ, kɛnɛ Luŋcuk kɛ Nasir. Ɛn walɛ ji̱k mi̱i̱r cɛ nyɔk tuɔɔk thi̱n ɛnɔmɔ ji̱k mi̱i̱r jɛn cäŋɛ nhiam. So nɔmɔ riɛk kɛl mi di̱i̱t bia ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ nhɔk ni Nuääri. Kä cɛ nhɔk nɛy ti kɔn in te kui̱dɛ, nɛy ti kɔn ti la politician Nuääri ɣöö use ni kɛ kɛ ɣöö bikɛ Nuäär, bikɛ Nuäär näk. So jɛn ta̱a̱ dan lɛtdɛ but ram bi nen bi nen. So dee jiök ɛn ɣöö a puɔ̱th ti kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn ɛ kuoth cak naan i̱ kɔn yal cia kɔn i̱ kɔn la Nuääri ɛ kɔn gaŋɛ rɛy riŋni diaal di jiäk ti ca la dhum ni kɔn tin ɛ cɛy-tan. Kɛn nɛy tin kɔn go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɔn bath lɔrä baaŋ kiɛ ci kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ naan ɛ luäŋ mi lat kɔnɛ. So nɛmɛ dɛrɛ wee kä yɛ ɛn nyuakɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ban nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn bia te mal. Bye bye.